Hello, moi naam Hikon. Apni khan saise Hornbill TV, etia Nagamese News Roundup janai dibo. Manipur te 15 Ayush dispensaries aro satta bedded Ayush hospital khan set up kuribole ase koi kena aji December 5th te Ports, Shipping, Waterways laga Union Minister Sarbananda Sonowal pra janai dishe. Chief Minister N Biren Singh logo Sonowal mili kena Phytopharmaceutical Mission laga presentation te participate kurishe. Etu toh North East India laga traditional healthcare practices laga documentation, scientific validation aro evaluation khan promote kuribole karne thakishe. Minister Sarbananda Sonowal pra bi kotha kurishe. Narendra Modi pra kita desh laga Prime Minister hoishe, North East region laga potential bi demonstrate kuribole pari ase koi kena koishe. Aro North East region develop hua tu PM laga bishi dangor commitment ase koi kena tai pra assume kurishe. And I am hopeful that N Biren Singh, with his colleague, definitely will put heart and soul to implement this scheme within a specific time frame. And I am confident that this particular scheme will inspire the people of Manipur to develop the herbal garden and also to develop the medicinal plant. And I am also confident that Ayush industry will also take a very important role in the state of Manipur. Duita minister pra Moreh te 50 bedded kuntu Ayush hospital te integrated ase, etu bi video conference pra inaugurate kuri dishe. Program te CM pra address dia homoi large scale production karne systematically indigenous medical plants tu grow kuribole scientific plan tu formulate kuribole lagia te stress kurishe. Indigenous and endemic species plants. December 4 te 21 Para unit khan pra 13 civilian morai dia piche te Mon te situation bia hoi jaise. Aji bi mob agitation kuria homoi ekta youth ke morai dishe security forces khan pra. December 4 te morai dia khan laga funeral toh kali Mon town te thakibole ase. Moi khan laga reporter site te punchi kena ase. Ahibi sabo etu laga detail report. Jai ase already Assam Rifles laga kuntu camp Mon district te ase, tate public pura ahi kene bi bishi gussa khobor pai ase. Aru itya itu Hornbill TV te aji ground zero te ahi kene moikhan itu video, Hornbill TV la viewers khan ke dekha pai ase. Already Nagaland administration aru Nagaland police kun kun yate hoi, aru itu militants khan laga kuntu armed forces khan ahisile, itu gari itya bi jui joli kene gundhai ase. Kile mane itu gari, itu thik ghatna hua pisete public pura ahi kene jalai dise. Aru itu tu natural ekta kotha ase, civilian ekta manu, ekta manu nohoi kene 14 manu nisina eneka ki ki khobor armed force khan usor te ase, etu tu moikhan kobo napare, hoile bi etu ghatna tu bishi condemn di ase Nagaland te. Etu gari khan sabi, saile janibo etu raw picture ase, aru moikhan itya place of occurrence te ase. Itya bi gari tu kunuba jaga te joli kine smell ahi thaka tu dikhi pai ase, aru Hornbill TV te etu khan exclusive visuals moikhan dekhai ase. Etu Bolero te bi armed force khan laga manu khan thakisile, already Bolero tu jalai kine ase, aru etu ase main place of occurrence, Nagaland, Mon district laga Oting, kuntu village thakise, Oting village laga 14 itya civilian morise, aru eneka dead body khan ate dikhibo, etu kunuba jaga te kunuba laga juta giri ase, kunuba laga kapra giri ase, sob khun khun blood itya bi etu active hoi thaka nisina sabi. Ekta kiman etu bia khobor ase, civilian manu eneka armed forces hoise koile bi takhan logote kiman tak ki khobor thakise moikhan najane. Etu tu all Nagaland public aru all Nagaland administration ki hisab te etu lobo, etu tu kobo napare. Hoile bi etu Hornbill TV te aji moikhan dekhai ase, etu khan gari ja kali daily wagers khan ghor ahibo koi kene aji Sunday thaka pora ghor ahibo koi kene ahi thakisile, bosti manu khan pora bi eneka koise. To itu ase bishi tense hoi thaka jaga, aru Hornbill TV te itu exclusive visual moikhan dekhai ase. Itu khan gari thakise, ja kali militants pora use kora, aru itu itya tak kunuba kunuba manu kun yate pora recover hoi kene jaise, dead body tu loi kene jai kene thakise. Aru itya moi Hornbill TV te dekhabo kuntu gari ambush hoisile ja kali. Already 14 manu nisina yate kuntu daily wagers ase koi kene already ami khan jani paise. Aru ja kali mining area pora kam kuri kene aha aru ghor jai kene thaka time te arms force khan ki khobor paise, keneka ki hoise, etu tu further investigation te ulabo. Hoile bi etu laga ghatna tu bishi tense jai ase. Already Mon district laga kuntu Assam Rifles laga camp ase, aru etu jalai dise koi kene khobor ahise, aru kuntu gari te tai khan Bolero te ja kali yate ahisile, ahi kene tai khan jai thaka time te Assam Rifles khan pora, arms force aru kun kun thakise, etu khan pora ase koi kene janai di ase. Aru etu ase particular gari, etu gari te ja kali utu labour khan, daily wagers khan ahi kene yate ghor jai thaka time te ambush hoise. Aru Hornbill TV te etu exclusive visuals dikhai ase. Etu gari te kali manu khan ahisile, manu khan aha pisote yate pora ambush hoise aru dead body tu already Mon laga civil hospital te loi jaise koine khobor paise. Itya bi sabi exclusive ase. Sob tate continuous process te guli marise. Etu khun tu sabi. Bishi afsos la kotha ase. Etu hosa bi tai khan terrorist group aru extremist group laga asile ne nai, ki khobor asile Assam Rifles osor te, civilian upor te kile eneka unjustically fire korise, etu tu inquiry te ulabo. Kun arms force thakile bi etu tu tai khan khobor, etu informer laga khobor keneka thakise, etu bi pisote inquiry laga khobor te. Hoile bi etu gari ase particular gari, kuntu gari te moikhan itya Hornbill TV screen te dekhai ase, eneka bhangi kine eneka condition te itya ase. Aru bishi afsos la kotha ase, daily wagers khan kam jai kine aha Sunday te aji takhan rest kuribo nimite ghor te ahi thakise koi kine bosti manu khan pora bi koi thakise. Hoile bi arms force khan laga etu activities tu all India national wide te etu khushi napa laga ekta kam korise. Tai khan khushi khushi korise, keneka korise etu tu inquiry te ulabo, further investigation ki hobo etu moikhan piche te janabo. Already Neiphiu Rio pora, Nagaland laga honorable CM pora etu ghatna tu condemn korise aru ekta SIT team banai kene ase. Aru moikhan itya kuntu jaga te ase, Hornbill TV aji sida ground zero pora etu kori ase. Nagaland police tu continuously yate security nimite, public khan laga security nimite yate ahi kene ase. Bishi tense thaka jaga tu itya Mon district laga Assam Rifles laga camp tu already public pora gussa hoi kene kile 14 civilian ke eneka marise koi kene, maybe etu Nagaland te first time hobo eneka bishi amount te manu mori jia tu. Etu bi civilian manu thakise, bhitor manu hobi, terrorist hobi, extremist group hoi thakile bi guli eneka mari kine human rights tu ki kora nisina, violate kora nisina ekta kotha ase. Aru Hornbill TV aji ahi kine yate etu kuntu gari itya dekhai ase, exclusive ekta picture ase. Etu gari te ambush hoisile ja kali. Aru moikhan olop deri age te dekhai dia nisina gari khan already militaries la gari khan tu public pora ahi kine jolai dise. Aru ekjon military officer bi etu ghatna te morise koi kine khobor paise. Aru etu itya bishi tense jai ase, Tiru Wating koi kine kuntu connected road te ase. Already Nagaland police aru district administration continuously jai ase. Etu process ami khan dekhai ase aru Hornbill TV tu te aji moikhan update dekhai thakibo. Etu thik particular incident hua laga, ghatna laga ambush sabi, etu guli mara laga sign bi itya gari te ulai ase. Etu clear pora dekhabo pare. Etu khan guli mara laga picture to etu arms force khan pora guli mara time te manu khan morise. Aru already dead body tu civil hospital te Mon te loi jai ase. 14 civilian etia tak death hoise koi kene moikhan media ke janise. Aru itu ghatna tu bishi bia hoise koi kene condemn korise. Student union hobi, public hobi, village council hobi, already honorable CM pora kuntu SIT team banai kene ase, inquiry process te jabo. Armed force khan laga eneka activities tu piche te inquiry process te ki hobo, keneka hobo, itu Hornbill TV te janai thakibo. Etia tak moikhan itu exclusive ekta picture moi dekhai ase. Itu Bolero te ja kali koila mining pora ahi kene kuntu wagers khan thakise koi kene bosti manu pora etia koise, itu khan tu koila mining laga daily wagers asile, hoile bi armed force laga hat te ki information thakise, keneka takhan ke mari, extremist group laga manu ase na ki ase koi kene suspect pora marise na ki ase, itu moikhan etia tak kobo napare, hoile bi further investigation jai ase. Oi, moi etia ase Mon district laga Oting bosti te ja connected route te, aru yate ja kali rati phale public manu kunuba koila laga mining pora ahi thaka koi kene moikhan jani pa tu etia tak, aru yate armed force pora ahi kene yate firing korise, aru Hornbill TV aji ground te ahi kene ponchise. Itu khan visuals ase, joa kali incident hua laga. Kuntu kuntu jaga te already etia Nagaland laga DGP sir bi ahi kene jaga verification kori kene jaise. Moi la camera person ke kobo, itu thik jaga ase, exclusive Hornbill TV te. Itu gari aru dusra gari khan maybe armed force laga thakise, aru itu public pora piche te yate manu mara nimite kuntu gari khan ase, itu khan jalai dia bi ekta kotha ulai ase. Aru itu khan ase exclusively bi Hornbill TV te. Itu asile ja kali Assam Rifles aru kun armed force khan ahise, aru yate 11 nisina manu, etia tak 14 nisina manu morise koi kene moikhan jani paise. Aru Hornbill TV aji ahi kene yate ground zero te ponchise. Itu khan visuals moi dekhabole kobo. Itu Scorpio, itu dusra ki gari ase, itu khan kali sob bosti manu mora pisote, aha pisot ahi kene yate jala jali hoise. Aru itu ekta sidha sidhi public ase koi kene etia kotha ulai ase. Aru Nagaland te Mon district laga Tiru te aru Wating laga kuntu connected road ase, itu jaga te ja kali rati te itu incident hoise. Aru itu incident te etia bi inquiry processes jai ase. Already Nagaland laga DGP ahi kene ponchise. Moi camera person ke kobo, itu khan enika kunuba kunuba jaga te rati hua pora moikhan bi dekhabole olop digdari pai ase, hoile bi kiman paribole dekhabole try kori ase. Itu ase ja kali incident, enika gari khan bhanga bhangi hoise yate. Aru kunuba kunuba jaga te itu thik connected, itue particular place of occurrence ase, yate ghatna tu hoisile. Already DGP sir ahi kene jaga verify korise, aru inquiry process te di kene ase, ki ase itu further moikhan information tu Hornbill TV te pisote share koribo paribo. For this moment, yate bishi tense jai ase. Already Assam Rifles laga kuntu camp Mon district te ase, tate public pura ahi kene bi bishi gussa uthi kene itu jolai dise koi kene bi khobor pai ase. Aru etia itu Hornbill TV te aji ground zero te ahi kene moikhan itu visuals Hornbill TV la viewers khan ke dekha pai ase. Already Nagaland administration aru Nagaland police kun kun yate duty kori ase. Aru itu khan sabi, eneka ja kali itu ghatna yate hoise. Aru yate pora etia tak 14 nisina manu morise koi kene ekta khobor ahise. Ekta bishi tense laga mahol jai ase etia Nagaland te. Kun laga galti ase, ki ase, itu tu further inquiry process te janibo. Aru itu ase Hornbill TV te exclusive visual. Yate porai dead body khan aji morning te yate pora uthai kene loi jai ase. Itu sabi, takhan, ami khan jani pa hisab te koila laga mining laga daily wagers khan thakise. Aru takhan kam pora aha pisote yate ghor jai kene thaka time te ki khobor pai kene Assam Rifles aru Armed Force khan ahi kene firing korise, etu tu bishi condemn kori ase. Nagaland laga Revenue Minister pora SIT bi yate kori kene ase, SIT di kene ase koi kene ima already khobor paise. Aru itu ase place of occurrence kuntu kali rati te ekta khobor kuntu national wide te etia 14 public, unidentified 14 public, eku certified nathakai kene terrorist group laga ase, eneka bi khobor pai kene marise koi kene ekta khobor etia media te ulai ase. Hoile bi further investigation ki ase, further tu ki khobo, already SIT tu formation kori kene ase. Nagaland laga DGP have already reached the particular place of occurrence. Aru itu pisote ki khobor ahibo Hornbill TV te sai thakibi. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Hornbill TV reporter. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Monday 13 civilian ke security forces khan pra morai dia karne etu incident laga opor solidarity dikhabole Eastern Nagaland laga alag alag unions khan pra candlelight vigil thakishe Dimapur Kisama te. Aro Kiphire te United Sangtam Students Conference pra bi main town te loishe. Ahibi etu laga opor detail report sabo. Ki laga te jama kuri ase, etu tu aman mara mari karne nohoi. But we are here to teach the Indian Army what is education. Education means you have to know, to respect, to care for your countrymen, country people. Apni khan terrorist, terrorist koi Indian Army khan pra chutu mutu etu militant group khan ke terrorist, terrorist koi. Hoile bi apni khan pra hi ahi kena ami khan public ke, maiki khan ke rape kure, ama ke, didi ke, mota khan ke mare. Manu tu kinika hobo lage na? Human laga nature etu sikhabo karne, tahan ke lesson sikhabo karne, etu ama yate jama kuri ase. We will not create any trouble here, but we should definitely demand justice, because this is not going to be forgiven or forgotten easily. Armed forces khan pra ekta misinformation pai kena enika tahan ke morai dishe. It was a very inhuman act. Bishi inhuman thakishe. Against human rights thakishe. Itu tahan mura mourn kuribole, solidarity ekta dikhabole, ami khan bi apni khan mon dukh kura te, family khan mon dukh kura te, ami khan bi apni khan logote ase. Bhai kukai nimite ami khan bi mon dukh kuri ase koi kena dikhabole yate candle light service te kiman jon aishe, ami khan sob tahan nimite prarthana kuri dibo. For family te kiman manu bachi kena ase, mura manu la family nimite ami khan nije la mon te ami khan prarthana kuri dibo. Tahan ke justice pabo nimite ami khan prarthana kuri dibo. We will be standing for them for justice. Tahan justice pabole karne ami khan bi tahan nimite khara kuri dibo last tak koi kena tu janai di ase. Ami khan USCC hoile bi ki la, ami khan organization hoile bi ki ki hoile bi ami khan tahan justice pabo karne ami khan khara kuribo koi kena we assure you that. Aro yate armed forces khan kiman ase all over Nagaland, as Nagaland was declared itu disturbed area ase koi kena declare. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.